Зайдат Магомедовна родилась в Долаково в 31-м году в семье Кусеевых. Она была пятым ребёнком. С раннего детства их приучили к труду. Она помогала старшим, училась в школе. Отец занимал высокие должности. Ей было всего 13, когда началась депортация. Отца не было дома, он уехал на работу в райисполком. В ссылку они отправились без него. Да, мала хӀама шоаш духьала Ӏа аьле, нахага тӀахьа ма Ӏамалахь шун. Иштта Ӏавахар нах. Кулгаш хьалъяьлча. Яа ма яь хӀанзар, мала ма яь хӀанзар, баа а бовш. Цу лаьй юкъе гӀолла да, дайна ма хинна гетар, вагон наӀара дӀа а йийле, шишша дежурный латтар, цхьацца вагона. ДӀа ара кхувсаш, дӀа ухуйтар, цу лаьй юкъе. Воссоединилась семья лишь спустя 2 года. Они поехали к отцу в Павлодар, где он и жил. После этого жизнь Кусеевых потихоньку начала налаживаться. Дала дика даьд тхо. Цу Казахстане тхо цхьана бӀехача метте дӀадаьхад тхо, да, Ӏадигар тхо. Алмата Ӏадигар тхо. ЧӀоагӀа дика моттиг я из Алмата, второй Алмата. ЧӀоагӀа дика вӀаштӀехьадаьнна, цигара моттиг дика хинна, цигара дикача балха тӀа оттаваьв тхо, да. ЧӀоагӀа дика хьал долаш тхога. КӀалдиса хӀама доацаш. Спустя 13 лет они, оставив свою уже налаженную жизнь, вернулись на родину. В Долаково их никто не ждал. Зайдат Магомедовна вспоминает: всё поросло бурьяном, и старый дом пришёл в запустение. Но репрессированные с небывалым энтузиазмом принялись обустраиваться в родных краях. Уже в ноябре 57-го года она вместе с братом Салманом начала работать в местном совхозе. Болх, болх бий хьона, хьабеш болх. ТӀаккха Никита Сергеевич вари Хрущев хинна паччахь. Цу паччахьо массанахьа тӀаккха весь мире дӀакхайкадаьдар. Вай таханарча дийнахьа, нах тӀабаьхка бий, таханарча дийнахьа вай болх дӀабола ца бой. КӀалдисад вай хӀама. Ӏаламашка чехка хьалкӀашта арабаьлча, деза нах ручной болх бе болаш. А уже через несколько лет, в 1961 году, односельчане выдвинули её кандидатуру в Верховный Совет СССР. В 61-м Зайдат Магомедовна стала первой ингушкой депутатом Верховного Совета СССР. В свои почти 92 года многое Зайдат Магомедовна помнит только отрывочно. Зато дочь Айна из рассказов матери помнит всё. Хьона даь-гаьна иштта балха араяьнна дезар Ӏа, из де дезар Ӏа. Аз Ӏаваьнна дезалхо колхозе болх баь бац. Вай болх булабац царна, аьнна, иштта из де. Цига иштта дӀайолаенна болх бе, дӀайолаенна цигара, зӀамига йолаш я депутат Верховного Совета СССР хержа, член Политбюро Ростовской совещания хержа, иштта дӀайолаенна я-кх из болх бе. Наьха хьашташ кхоачаш лаьтта, наьха царна Ӏимерза хинна, ший воккха жоха, ший бахьанце цхьан сага дий, халахетар даь дӀаяха саг яц. Она много трудилась на благо села и республики. Зайдат Кодзоева — обладатель ордена Трудового Красного Знамени, грамоты от Президиума Верховного Совета. У неё немало наград и регалий, многие из которых пропали во время войны в Грозном, а некоторые хранятся в музеях. Тхо зӀамига долча хана хьанна ховраш эшаце, оаха дӀа хьайкхувсаш цига лелаяь. А сейчас прошло там, со уже самостоятельно хинна дӀайолаенначул тӀехьагӀа я поняла, что это нужно. То, что осталось, я сохраню. Деррига хӀанз вай Москве архив я. Вот я хочу поехать, очень скоро я хочу поехать. Со цига гӀоргья, со цига хьожаргья, цун мел дола хӀама аз тохкаргда, со цига Ӏехачул тӀехьагӀа. Ца через архив. Цун мел дола хӀама надо, это всё через архив. Грозном йисай он дукха хӀама, музей я цига. Йисараш аз укхаза музей дӀачуеннай, а цига Грозном дукха йисай, бюсташ йисай, портреташ дисад, золотым тиснением переходящий красное знамя йисай. Несмотря на регалии и труд во славу народа, долгое время Зайдат Магомедовна жила в трудных условиях. Вместе с дочерью и внуком ютилась в старом аварийном домике. В новом году у неё появился и новый дом, благодаря Махмуду-Али Калиматову. Уютная квартира, в которой она ещё обживается. Тамара Хашагульгова, Адам Далаков, Новости 24.